Shakespeare. Hélas, hélas, faut-il qu'une haleine glacée ternisse le front pur des maîtres glorieux? Et faut-il qu'ici-bas les dieux de la pensée s'en aillent tristement comme les autres dieux? De Shakespeare aujourd'hui les sublimes merveilles ont frappé sans émoi les humaines oreilles. Dans ces temples déserts et vides de clameurs, à peine trouve-t-on quelques adorateurs. Albion perd le goût de ces divins symboles. Hors du vrai par l'ennui, les esprits égarés tombent dans le barbare. Et les choses frivoles parlent plus haut au cœur que les chants inspirés. Et pourtant, quel titan la céleste flamme alluma comme lui plus de limons d'hiver. Quel plongeur, entr'ouvrant du sein des flots amers, descendit plus avant dans les gouffres de l'âme. Quel poète vit mieux au fond du cœur humain les sombres passions, ces reptiles énormes, dragons impétueux, monstres de mille formes, cet ordre et s'agiter. Quel homme de sa main sut, comme lui, les prendre au fort de leurs ténèbres et, découvrant leur face à la pure clarté, faire comme un Hercule, un monde épouvanté, entendre le concert de leurs plaintes funèbres. Toujours verra-t-on, un piellure brutal, sur son trône bondir la stupide matière, et l'anglais préfère une fausse lumière au sublime reflet de l'astre impérial. S'en est-il fait du beau sur cette terre sombre, et doit-il sous la nuit se perdre entièrement? Non, non. La nuit peut bien jeter au ciel son ombre, elle n'éteindra pas les feux du firmament. Oh, toi qui fus l'enfant de la grande nature, robuste et nourrissant dans ses deux bras portés, toi qui, mordant le bout de sa mamelle pure, d'une lèvre puissante y but la vérité. Tout ce que ta pensée a touché de son aile, tout ce que ton regard a fait naître ici-bas, tout ce qu'il apparaît d'une forme nouvelle, croîtra dans l'avenir sans crainte du trépas. Shakespeare, vainement sous les voûtes suprêmes, passe à lever le troupeau des mortels inconstants. Comme du sable, en vain sur l'abîme des temps, l'un par l'autre écrasé s'entassent les systèmes. Ton génie est pareil au soleil radieux, qui, toujours immobile au haut de l'empyrée, verse tranquillement sa lumière sacrée sur la folle rumeur des flots tumultueux.